Siapa namamu tadi, Dek? Farianus. Farianus, kan? Ya, Farianus. Yang ini ya, gurunya di sini, bapak ini. Ya. Nomor satu. Lö istilah khö si tolu, omo, tilu dala, lahewa, madehe. Ha sambua lamane Nias. Andrö wa ube'e khömi da'a, andrö supa mi khö Lowalangi. Irai rugi ma'uwunia si fa'uwu khöu, urusau. Tenga mufa'uwu ba sabata. Amakha tenga lawa kha betania tabu jawau. Böi afoli nawöu. Böi sobagu böi Hanya supa mi khö Lowalangi. Supa mi khö Lowalangi. Ini pembagian kain ikat kepala pesertanya. Setelah ini semua peserta. Ba rumah makan. Ba rumah makan. Ha'ö khö manu si baka ua. Ae. Öfaigi ua. Ha? Ya, ya. Tafaigi börö harus laŵa'ö khömi. Tafaigi. Ah? Ini, jangan diadu-adu ayam kalian ya. Itu nggak boleh itu. Ini, sa. Ini berdoa-doa kalian, nggak boleh ini namanya aja silat ini nggak sembarangan. Kira bagus saya kalian. Pegang kamera dulu. Ai manuhene. Roe. Ini ayam. bagaimana, Pak? Nah, ini terima puluh tahun sama, Pak. Rumah umat Bapak. Sebenarnya, me mufo gumahawa dödö ba famausaha bareng si Zaguru, masa ba orang dua, na tola mena, bagate mi dua sakali. Börö so niŵa'ö khömi. Dan semua kakek-kakek yang bapak ini termasuk juga. Bapak, orang tua kita, Amari Kawara, dan ketua organisasi itu, Bapak Amatari, yang saya hormati semuanya. Nah, hana ba kami anade. Senior lah.